gmail.com Voigo na bugotonyora ase mitandao yaito bunanok ni gotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira ase chiabisi chaito ekyo kirebo cy'ogwechiro ya embassy ekero kogenda nyakoe ase bara ekurwa Kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bwomugusi omuremi giata company ya Sidco nigigo kumanya iguru y'ichimbusuro bwate ekyo chikwama bwango na chitari kurwara buna SC Duma 43 SC Duma 490 embusuro ya SC Simba 61 nigego konga bwango igibwe tamarweire nige kurwarigesa igatie chigunie merongene gwike merongene na isano chichi kilo emerongo kianda asekeyemo boigo nige kurwendagira yetugo enyinge kigima maiga yokogesa nige koretero murimi obwa itobonene ekero kwa yesimekire boigo embusuro ya SC Tembo 73 nero nige kwama asebrenko byense gosibye iguru byembura omusyoye nigogosoa gwikalira baimemono na tori kuyiregwa numubera nige bwate ekemba egetambe ekyuke bwate chibando chinyinge na bwigo giesibete buya chinyoni kitari gosaria asekeyemo niguragese chigunia egatie 53 kwike 55 chichikiro emeronko kianda ase company ya Sidco nigo togokora utafiti echimbusuro ndorikoreta ase chiro chimbusuro chitakorerwa obotati boisaine chimbusirechi na ochire ase chi agrovet echuchire angenaye boso akesimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo enotisato ibere yemo enotikianda gose enotisano na ibire isano nemo isano nesoto kianda isato enoti Sidco the African Seed Company migonsi bi simeke mbusuro ya Sidco eyenerenga yeligesalinene Ndizi TV obwansu bwomugusi omurobiri okobwatia nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokererio y'abaibuli Sana bono mwanju muri Ndizi TV kero kwarurira se TV yawe igo no murubiri bwo sera bwenga ochakire nene bono ntwaro se TV ntuge korokina bono twachakire na kwarurira se TV yawe gabo ekero konye togo chaka style gedra kiri bono rengi producer jitaria ajabegere jakwene kirona umurubiri bwo sera bwenga ochakire ase chumeye yo mwerio yo motienyo gatano na kabere umwaka w'igirubere n'emeronkebere n'isatu chumeye ntokonya ralinde ikiagara yaro jaire ichumane karora kinteko bayegitariki eki cy'umwaka w'igirubere n'emeronkebere n'isatu kajigitariki emeronkebere na kinaisa n'isatu motienyo gatano na kabere na kwari nikiandage komi osoime yo muroberio ubwo sera bwenga gutakira boniga baka chinse sato chia abono botuko kuna botambe ni gonsemera duna yonde botwara ni botuko bwa obe osemera baba yaengia no ori nyomba ne familia yao bose ne amate yao bose njerore kwenda nyomba mwao osasenga yao to kwaligania oso imeyumuroberi to chaka manaye nande tokore amunati traika seto biki yeri tuko no maite bena somoro bose rabwenga tindi ko bangibieka ngobande na pisho oyo gojo to bo semi bua obo semi buya agito ajagito murobiri to tena toska nyurantura sensemo yemitanda Facebook tonyore Ndizi TV News digital oiga sensemo ya YouTube na bako tonyora Ndizi TV News oya chinga kina boto tweet at Ndizi TV News wana litua jagere karengeri kiao na kimurobiri wa konyire ugetome wetera ase namba ya 0792192834 ko seni boli raga niko to boli igoro yenka kine kikerenge to begeta ase maroba yabone bisho ibagani yao
ase na nje na bakwanire bia mole na nenda to kwa na mbia ole Brighton ndra omerana bia sana weekend mantra omerana na inwa banju anda se moto tegerete to bakwana inde na yo mintate banga ni chuma yo moerio yo mutinyu yo saba mete ya twara mangana rende tika to ye kole go ngorega sasa bano ya renge na mangana nda manga kolekanire on tigango to sabe ka to kuchiko chake tariki ya moju maine gocha torango besinya sae narorekane abo muya aseritari ya Yesu Kristo o nare gote barende na indire kire chuma yo moerio ngutwara tole kesa ntumune sekanisa itongotwara te kesa ye motu wo moeri bo mutinyu botambe kiro moeri bo mutinya kero uchikoera gutwara tole kesa igabono munango kwana tubwate kesa gari Anointed Faith Mission Church chinse chigabono bantu baikire bantu begete chinse chiga sambili na chinsa bantu bagwika linderio bantu babasa kondigere bama batabanga to kwanya bishop wakore minyoka uche kanisa mwende go sasima munankorwa bio moja kwa moja pake kanisa tusabe tukole saa 6 togenda nyomba tutimoke tusabe nyasaye singincho ense ya Kenya netakeire gusabira mono asiritre Yesu Kristo rero litukolia rero muna minda kora tabo tambensa chinda bantu bale mobwata makongu bwata matanga abandi musire n'abamino abandi mutaratu kutabamino tutaite koteba pole nene sana ase bali mwasire kuna abamino bali mutara tindeka abamino muna kujinsa ali bonchali nyabururu ali buge tutu ali yo minta bincha omogako kwa bincha na asirete antara ni wa bincha lenda sumujoli wa bincha omugima igotokoteba pole sana sokusiro mwako yo abincha naende nalenga suneka ni maetengo yo minto masese amono mungino ena bana bae bonsi pone ga bande nga pasta muno kogenda pone rende ntumuro bino to kanyete pone masese renda simwe kansabu tete kuba kwani na inde na ndente benga pone tegere romuro biyo mpakoere na ndente tete kuba takibira mayanga lero mwatu ali ni biyantu aragera bakatoikota tiganya saba seseni buya sana manju moriria kirot bishop kwani rende na otorenere asimaro bayaboni into ekora to no nengora go chia si chia madjito njirina baba to bokongo to ko ba omoyo no go semeru go ruwa so monene ikere ndiro to kwa nya sana bi go ko mi chia madjiri chia bokongo te gara to kwa na igo chia mateji na jire chinka jido ga to kwa ne ke mo ga kasira go so mongina sira obosera bwabo na sema yo bosera enke ina bera tura sari bosera igo bwabo to kire nsema yamo botabe tibuya ndo dana no liotigwa no musba tiotigwa ngakya uchikolenda obosera bwaye na abana bali atigo no muganga ngakya gotendo bosera bwaye gahatigwa alende abana ikire gikora na rene twara tumengora yaito asemaro yaboniga twatena nyasaye nere uraba alende asenjere yamo uchinde bishop tukareka se topic bideri tuko liarero ingana nera igendete kororekana na teribuya ekero eregusi na abana bado mbaenderete gunya gukururwa abana banyaruka bake abone kesingerekere marani alia lingana lia chamambe kinale ngasumuru bilionde una umusaja bwe miaka 70 years ndo tunya kwanda ujibosyo buna na tarire tu mwana bwe miaka 6 yone wetena obuno bosera bwo gusareke kenyoro kero munande na no mulisio kale no mulisi imagine bono na ndo toke kwande gentekyo ngiye kwera abantu linde basari bosera gutarira abana bake lakini ngware kura no gutamen yani ko bentekyo bisa biara bere go monta abantu bagoitwa maite kusitwa sinyundo ngikenda abantu ngo monta bwatere ni asomote asibiro akwete onda kwirete para aitire ndarutire roche aroro ndarutire roche bone bisabire gusibi abere binge mono chorare go sabanga bami tutare gonjo kiroma nene gusi abere bobe no moiko chiro mobe bwa makweri una lirio moiko cheta abantu bakwengeta raki mono bwa abantu goitwa kurutwa aseke monto goitwa kurutwa aseke monto so kaigo mambio nyoreka no kwete na bera magomba manene sana na inde bono mwaka muno yo 70 years mwaka sio na no mulisi we kanisa ono ba minto aibu kabisa nene ora tero mongino na gakarobo so bono retro no tero mongino bwe ko retere amatengima retere abana baye retero mongino ye ikanisa ali asaro mulisia oretero bosoku ekitoko tabanga ki ntogende kanisa maite ngora tabitora abantu ngatamire kanisa ya utamire kanisa abantu abange batamire kanisa bagona okole bituko munene dikagutamire kanisa nege ntokende abantu bakende kanisa bandi batake tuburai batara boligwo mundata etaye guburai usaye muno
kero omonto nere naro omonto karitayire omunyoko aye gwoboerida omonto gakore kiango aye gwobo tari kiro omonto okoe gwoboerida buri just like that omonto okoe gwoborai omonto yete omonto otobete nero okoe gwoborai bona abande mtu base kwa abantu borai abande bagoja gotoretera obosoko Erito itori kwanira sobo ime ase amatukare bosio ekiatharira tokoro murubiri uyu tubwate chiwiki gatia achinyinge ichijuma chinyinge twata tura kwane kiara kiabeire eriote asorongora usi na bisho bote na bantu baraba kuo konya bakwete bosaigo baitire ekindo tukwanire oje asa matukare bosi kiatu torose na chinga chitu ngakichikoba oje asa matukare bosi ko mwajuma tu akware ni bona tu acha kiro murubiri tukori alero wiki erintu akwana tegero ya aba tatabiara erinde to akwana tegero ya mata indro erinde to akwana tegero ichikamati gonto gendete na intunto nyorete ari to goika tu akwana ina kerikendo ragani ari tu akwana kuru mega bado na botu tumera SMS yao ase marogoba yabone kone tu akwari nili obe 90 mbaka omwelo litukolia lero itwadura akwanira iguru ya marua ase chinka cheito no nyigo samaru ase nyuomo twarena maru narare tirobo kuri kanwa keigo aneke tu kwaninga neri twarena no na basaja mbale banyura marua mbaka yairere na nonye nemirimo yabo na basaja tekari gokoreka igo yaire no bosera bono obwabuneka ekito turagwana naki aye umwanchu muri escape orocha marua nagere enkebuneke amarua oroji nagere enkebuneke so mondorende naro adana tiganyu makeigo lakini rende bishop nara na tena kwanjirere to nyuma keigo ana makata hiyo ezo turabona tutomere ujumbe yawe tera sina mbe ya 0792192834 chiproducer jeta somoroberio betrona mokere bakubotera na choshouta kwere kuna muri ogine chibichago chira senjera bene asemaroba yaboniga omoroberio no bosera bwenga bishop kato kwana igoro ya maruaya ase enkago sasa enyom amaru nagere enyom ebuneke kabisa kabisa ebuneke kabisa 100% amarua maru amabe kero tuenderete igo nda amarua abantu bagotigana tari ogosareka abantu batiganire bagotigana be ya amarua agerire abantu bakure amarua agerire butaka bwabeire so amarua nachangie tumete twale gutiri mukenjereri anyabioto gwika ndokonyemenye tari nyabioto gwika twale ko twaitereria ya nyabioto tugende suneka mugakonde dinginyore dinga yisa iga kanze tumurigirete ando chaka kuboka ati abugantire ni gari bo nda muri gayinkarere ninjega ende murandi twara ma twenga no munginone twara ma bira sana dingo mungina narigire tu mungina ro baranga mungina ro tanga mura maruaya kwa madina kidoro jugwana lero mura amaruaya manyo muga kotigete kabwato bosana abana ubwato bosono mukubono gwakire para igoro ngo kuboka leta mayitinga yare amarua nagentekebe Brighton amarua nagentekebe sa marua nagentekebe ya bishop ne marua nagentekebe anande bono bishop ngonyagi kirore kabise kyara to gate bantu banyimarua lakini rende kero to endrete iga agatiyo mugaka no mongina ngotete kora nyurende amatumaje kumusabera tore ode bana magera bakonyu marua tutakiri monto bekere ngoyorera ikiri konywa onde wenze konywa marua inebibe ni tambi gono ndire kubekera ngaki ngomusaja nabwenda konywa ngomukungutanywa yaya amarua na amabi onye okiro monto bwena tagotiga amarua nye no mukungu tari konyu musacho konyu to no musacho yatiga amarua mugozi maruta bwati bongaini ya muntu naro konyu amarua ebwe tokete sana ngana baso meta buya ndo wakajigwisiki aye uirana nyomba na bakolete bintu biya lakini yo moelio ngochararete disaster Yoro wete ndo kwana na marua asenyomo yabanyurana amarua aletiro bokongete obongesa abisho karo to kwana na yoro ya marua omuntu rene bana ngonyoma na bagwechi nero manya usomuntu ngonywa marua stari konyo bone gana kitoko ni kali jabantu ngaki manyango yo kunyoma ningo manya koro uchunguzi yao kabisa ngosira bokonywa umuntu kunyoma no morebi uri uragutaje bakumotu goro agoite bosako umise porque so morebi ekera atinde to kumuboligenda abarebi abange ngoita barabasibati ande ya bari konyaraga nabantu ngurika bari message go jabantu mbale batari kurara bagoitubuga kibande bare marigwe asenge njo montago jo tinde taru mutindi so amarua kore mariare na nda maru kore tare ubosoko banene sana ubuturagikirie aseritere Yesu Kristo
Bishop kintu nare kana batu tukwande topic ye kintu nare kunya kola rengereri anene kana buno bano mwanyora akokupara nkwenda ari nyumba nando mungino mwari gani kabisa amachikora na kyabangina bakara baremereri angani nagatebetinga kiende ngabangina bangina baremereri bari abangina nyeni bari kwa kombe abangina baremereri obugate lakini mungina kuboka mambi mejanda aitereteri tuko bugima yakuboka mambi akumetera kira ndo boka mambi konyo chire kurigeria abano soire gocha no rio boko sira chikonywa gocha marago batinde teri ogi gabo ikurureta saliti chianga Mbugankoro kale Musenkoro kale ndoreta buiterera amaje nyombo iterere binto ndocho imugo chingeni basendiko cyale ngo bwato oitera hande bari bisirani maeta manto bari bakunywa maru na ya bekira mariyo ganya gitari maeta gonjora abantu babona kibarimo ege no muntara usino chingeni likaitere maeta muntu ri ako mune barimo tari kumanyanga nkia gukora abana agwa kajitege bana bari bakugunga kreisa akarwire sagura bagutama baminyoka bajikwebisa bose bajikorara ngozi yara baketege bobe abarute ko cyari bisho gatondere ga bari bakora dena nabo kunywa maru kiungwana je kuna ungwana so kunywa maru ni familia bono no kiungwana nero delikiri ase pipe kiungwana ide abantu bagukireti boka banyene batirende gentonkeyo kerege omwali umuntu rabakonyu kiungwana lakini omwali nabagocha amaru ali kiungwana na komenda atu umuntu rabakonyu kiungwana nyene chube ya makonyu rero gendorara mamena komentari bere mamena komentari so komana kunga muntu tata kanyuleiga igachagete kiungwana omwali asa gukorera muntu libona akobo mube yakonyu make mete nabasani abo bwate akora gotenga nkieke bono kuna gutikaram tigato komenta ya morero so kugenda kwanyo kiungwaniri asarikire umuntu bono beire nyamasi uchakire kunywa bono abantu bae bachakire kuraramikanga bono nyarebe era gasarigete Bishop Gato kwanda igoro ya amangana ya marua ase enyo mogosa senka ikataka narunya kupana abandi baragonya konde bandina ekara maruare asino ne kenyoro ngonyoro no na basubati bakonywa anona basaje bakonywa amangana au sarati ngobera ingwende nguma chikire ko bana ebikuma jigo chamo na maene sana asa maruale number 1 abakonyoro muchi mungena nkoni ara maru mugaka kunywa ara maru umungino yokoni amarua igabwata bagaka bandabo bagabata bagaka bali akone lialia bono nkonyore ne mechiende esarigete asichinjire ijo wanyore mechiri abere meuko mechiri bono yasarikire mukungu asarigete umugaka asarigete maeta maruaya tigana rabeka kiungwana kirintara genda ntareba linaivasire buna yegole tuga kagenda riri yegole tuli tuko chuma mosi anto baichire ukane president yacho anto baichire na so gweta tayo bono kamana kulire kwenderie chiwisi kinaro kanyora bantu baichire mega abantu bazongore kumengai bakase chiwisi abantu baichire abantu mbali bakunywa maru my friend nandi kumaite nga amaru chiwisi igago salirini abantu abange bakura singinjo amaru ali chiwisi bono muntu naro okogenda ali pakananya bakabasibati irero bakunywa bakamaru ali bono abantu abekanisa bukoro jenga kanisa baguja bakonyora marogo bagwetera muntu buguri whisky kwenelinga nayo ira nyombo chiko nakonyo so abantu kunyumba ni pretender na ndere kanisa no bale bagweroka ngana njuma mosi agenda bose njuma pili agenda lakini ogenda se kwende yabo chibwisi kino chikolete no chire nya ngoika tukwanena number 1 tukwanena no naba abasaja bakunywa marua nabasubatire lakini ngoikere mpaka chinguru chobo saja gero murobero bose rabo chiaera pakani yerera bono musubati ho chandeka enkaya boneka abunga gatorora bishobora neka ngoiganda somaje SMS berise togega lakini nerena umuntu kunywa marua todeno no musubati wese na sa kunywa marua go somo murua so ire kunywa samar ngotorina abantu patana mu murua ya marua munyomire ngoiga bari bakwana nerero mu muramba kama nywa marubono ibinyoma kabisa manto mbale bakunywa maru because maru aliyo karogire maru aliyo kabekire binte bichafu binto mbira ba murabali bakunywa byaba koli chinguru kaliko genda na monginoye igamunyometa bona nyomereta abantu bande bakunywa monta nyometo muswati akine nyomereta ba eliyeta tuakurukunga ki nyalebe mokanya ngana nyalebe na nyomete akire kunyoma nkuya nyomete ganyomereta abantu bande asinge njo bole na ende taliyo bole buka boko gara baswati basoke
isiko abasibati baruna bagosoka isiko amaene nya chinguru chao nchiyo kende ke yogokora musibati uri na baturi konywa na baturi konywa basibati baruna batonge tugo lakini marungo kora ngo jangia amaru arongo korare pi umuntu babono busa kero umuntu yabere busa bono nabo musibati aranje umusajo uri asenge njama etenga tigana ko bayigo muna lichara anakokorera ibintu bya nakokorera ibintu bya menda basibati mare banje tego abanje tenga tigoyana ko bali lichara gocha nanje nakokorera bya nego uchiga nandi yetari buya lakini amaru ngo saliare egente kama ngo saliare ubusacha namba tungo ko urare chinguru muntu nabare ko na mugondo bante ko na mugondo namba 3 muntu ngo tigare no negasi are gukora muntu bono ebinte byonse kare bitayoro je muntu ko kora gasi tari go mugondo tegase yate te gukora no kubukira amaruaria na endo kuri roro bwire roro no ryo ko nyora bande bono babera aria masiasia ajakire wati chinko no aba ko guchindagera abantu bona basalika amaruo kagusali umuntu tari ngumuntu no mboborenge umuntu nabare gutaka kore gasi aya bioke umuntu nabare gutaka kore lakini kara cheta ka onja maru na bekiro borogi bwaye abekiro bochabu bwaye abekiro botanta no bwaye because amaru naro n'abantu baba kunyuna barungo kurikani bara abantu batanta ne banako banda banako suene na banako kugolia abantu nabo n'abangaini baje bakaba bangaini batakete konyo customer na barumba bahite bana bakosalia maruari bakoja burukia maruari baje barukania machabo abali maruari bona abantu konyo babaditia maiso burure abandi batene gituki atana kumanyanga kituki gochanu abantu cyanga ne cinchabu abantu baba masiasia abantu muntu lenge buya akinia marua musalia umuntu uriyo babosa Bishop nandengere na umongi na usina nyomiro moja era kutaka kureso male mwaga ngonyoka na bago matina ngamsini njenge umongi ndia kumona usako mwanya kumusabira na bana lende onjomba giwaza ba diganya komwa embe komare mane kusabale usaba nkole enjerero ratake maitero brata kole to mwaga ko yange tete tyo mokolera mabe mono no ya kunywa anyokoro muntu kwekanza esengi njono tete monguse umwako ya chachenji maite bana kwa mwa misini eria na abo morebi kunyo na mungi no nonga ando mungi no nansabira mungi no nankorereke na ndakange ndagera akansibiri cyanga umuntu uri asobo Kristo asabangire bari baraba Kristo umuntu uri tariko ira matuko matambe ataraonjoka lakini wono enchira teyo ranyare ko umuntu kibesa kiriya gusaba kumaite nk'umuntu ya MNP mwigwana ini mwe to muntu ra misini amisini ya oge ngamuna agosaba ne chinguru na ekwamwa so yero je ndabare ngambusa lakini njani lokoranga muntu na nyumo akoyo na nywa na abo morebi tari gukorama na abo morebi tari gukumane na abo morebi tari gukogera bone amisini ya na bakomenda kinae to tajagenda buranyo go gutaja lakini yo minute ngaki kara genera saba abantu bekaranze neranyo na bwateke tasekere no musacho ndebwensi lakini njere yo kumungusa enjere yo kumungusa no komwega paka ucha komoreta itukere macha kora ngomongino yone no muya na inche bona tigangende kanisa biya sana ndoje na Hella John Moseti kurobongonta nyari bari masaba no bari no muryo ya Diana asarange na abana babo Emmanuel na Deborah yo kubwatia asoime odalija dio mosa asoime yumurata na alcohol is the root of family breakups the root the family jinge osareka enero emerito hadebe yo kubuneka we chinga chinyinge nana wadena Crispin Manhanse kutoka Nyamira amaru negente kebe batituwaombe sana ndio Mungu wasame adana amaru negente kebe kitusabere Nyasaye anyare gako babera rindi nyaboke nera wadano alime yomuroberi awadana topic nengia gaki bishop kurera abasaye babono nabo barekanina bakareko go tumeke binyuwa moyi tukwana maruka kwana mbaka tinya sore ekibono cheirire nonye nabasaye batachikonyoma abasaye babwirana nabagakonyomaru ya babere bona bubare number 1 yeso konyomaru na kunyuna nebinyugo ibinde inkiye kogera asinga inchobona abasabange abandi batayitete buje skuru abandi batabwatino ne barua abandi kwanyara bosene university bakanyete na agenda asigete iga kanyora akamura ka form 2
kamwana ka form 2 riri babwata karusa gakeiga yani gatindete ngocha gwatebanga ngamuri class ganda form tinde akimona atindete asabu ono egento na jete kumanyanga asabu mumuro ye environment ya asabu abantu batindete ganda ntagosoka kurwa bwa kutaje bona maru asa maru ara mange no na abana asabana bagosoma barabu mbakunyara gufaulu abana bono bagosoma asamaru bonde gento turakure ngeringa ki tali bo murato gukurira eserekali togukurira abagambi togukurira basiria marupi because kero amaru asirire ngayo muru ya kujikonyora amaru aria anyanywe because bono bagonyora amaru isi oyu mwana ina nyorete igagusuka igana roja sago bakogenda iga osoka o muntu ndogenda iga osoka muntu ndogenda iga osoka asinge njutu tutabwati magana yo gosoera abantu usemi ngake siminda amaru nara maite terigasi tontu muna pasta tugasi tunuko sabaki moyo ngaginya sa tare gokonya abantu tare gotoria abantu so amarua abeire nere getonda ndugu asabana bakebona bono bwibyoroche bobuchete bona iga nabasaba kesana ubi mono maite Brighton bona iga bono bwibi mboro bokonsana naende nabasibu abatata banga baitwa basibwa mbali koigwa na ingunga yo mwabona ite turande nera agujikoiba tibo timaite bosene chireti batari gutwara bosene nabone bindi muneke timaite bosengo tekerera bakale gosi okonyora umuntu nabakoiba witupi nande mabikonyoro yondo ibira ono sinyunga na hata manyetenga nyarebe na itetwe nibona amarua aretiro bwibi aretiro bokibago amarua yaretire abagambi ne serikali general ndatebenga ki na inche no onde ime intuna amasa bonto kongete tokonya abana babaito tokonye kenyoro gyeito tokonya abagaka baito tokonya bangina baito tosiria amaru egende gekorokwa ogosira kwa marupi aisa gosira marupi roriro boranyore nga twatwarire gesakukere gujumotwe bose twatwarira abasaba ya bagoja gutorachinga kichigoja harani mose diboire Brighton na pasta no mbabwatirete omosege pomwanda mafundizo mazuri. Pombe ndani ya ndoa ni mbaya sana. Pombe huleta vita kwa ndoa kupitia kwa hiyo pombe, matumizi mabaya ya mali yako ama ya mzazi wako, na pombe yenyewe ni sumu kwa mwili, na excessive use of it leads to death, disease, addiction and family breakups. Oyo narani moset nande okarigo kwana boigo nagorogona ericha makori korukera PH in fact amarua arero nigo akwenkwa bobe tibali gokaranga chinkarabu na kare tiga mbatebi inche nomugambi marua nigo akobekwa nonechi ebinte binge sana igete binge sana ege kuzina ligeta ebinte biko sana odane binto biribigara kubekwa marume marieta nta somega igembe lakini odane marua yakobekwa ebinte binge sana igobono muntu uri okwenga marua erege nta charity nebes yebese yo ka charity lakini taliko ranga no mubiro bwa bantago salia abantu kubarora basibati abaga kubarora igo pora banyore chibesa bangi naburu je bakonya marua pora banyore chibesa lakini ibintu bakora na marua iyo nyasaye bikoraje ko baka na Kevini mainka nyangoya ki na tena kuruki kibabi University Bungoma hada adurire kabisa bale no murugyo ai happy mokeira no bale me yumre Victor Sultan bang nere no alime yumurobiri Dolphin Mora adena no alime yumurobiri mpaka omwerio kabisa mbiyamana sabari mwerete ko ba ime yumurobiri asema roba yabani gomurobiri no bosera bwenga to kwa negoro ya marua na kyanyare gakobuna chinka ekero twaruri na cyabunekire kubatkana na marua bisho ngwate abana nara ogobolina akurukuna Cynthia Nyaboge adena bisho bodera naere boli nande tuare nabagambi abange nigo bakwegwa liaki mbali kumanyana nara liaro nande ekero maruaya abunde chinyomba barwanire nanda bagambi abuna bakogambe binebyo basabebese bona na bara betaera lakini okugani weito nkoringaere bona Cynthia mbwati singaki tutwaro kwege na marua asiri kwaere maite ndumuna to kwana iga na bera babagambi batoigwe robororo tatigo maene mbolingaki abarambie kere motari gokorega asieri moire ekero kuritaya gwatige kenyoro kere na marua igero bosoko banera sana ngana hali tayete buya bono roje ngo kwali tayete buya lakini kigwatige te kenyoro kingo sino mugambi ole bono ora ase kenyoro
nkikero ase kenyoro bono roche ngo ini somoke tokomokuna bosebali nabarogi gocha gobakuna nkokoroga bale bono urari uri cha soft lakini turi gokora egasi eri yeira because egasi obochibu ere ira muno musigari onde bwese abasigari nkori bari chira egasi bakore that's why okora abasigari bari ano abantu kana batabanga abasigari batumia chivos chine chira nje maite na no manyete kare ba chira ari ase kwende nkotu ko ira bari chira chihot chiria bono chinyimbo chiria chine chihot so rende gente kana nengeringa tigango tuligererie binyore bibito na ni ntubu nabagambi akero kugambira abantu babwata maru obwate gase ngusana lakini akero kugambira kenyoro kibwata magendero abantu bakogenda mugondo abantu bakogenda echiro chi family echoro je chikonywa marua bana bali gosoma chi family chikonywa marua bana bachire babere chokora chi family chikonywa marua naro jasegetenga abantu bakule batatu asumuchoyo na ndi CTV ya orogete abantu batatu bakura asumuchoyo asingenjo ya maru bono rocha maru ya abantu bakwere bwo omuntu mutangani oyo kabere pakoyo gatatu akwere bwo abagambi abangayibare paka abantu batatu bakwera umuchubo omuntu asile njo ya maru bale bako nyimbaka baba boko abande baukora basiri bakorora kwabo basiri okorora kwabo pi batari korora pi maru anda achire rero abande bakukora bono muntu tekumenya maru kya konywa ayanda arure boganda na ro alitara jambiri abantu no bali ba yani banga chinzi yorori yaje ko barigereria amaru geta abantu bakonywa baba chinzi yorori bono abagambi mwali gutobwatisia maru aya Nyasaye gare kororekana na nda guguseseni aye abantu nabo barakwange mbakuru komuya lakini hakikisha ne serikali kubwatize na michikumi kubwatize musiria marua ya pi digango tabi ngose ko ritaya uraritaya utige erega zingi ya sana na Nyasaye lazima atakubariki. Hiyo mafunzo mko nayo ni mazuri sana. Brighton, God bless you na Bishop Oyorecho Mora. Nande nara nera wadana wehirire habari zenu hapo. Oyoncharedi okobori kwane nogo ine nerebu yakonywa amarua ale 1% content yani era dana amarua ale korona kabaji content kutira era de amaruna arabwa de zero content munyanyu na magozo na tu ara amaruna amaruna zero teyo amaruna pombe ni pombe monja asali aonje mara moja Biasa Torgira Liga Nara John Onchoka Nera Diana from Nyozia tuned in uliza Bishop kutoka enzi samani mbona pombe ijawahi isha pombe iise isha ila kupunguzwa au Diana nenero bodi hakuna kupunguzwa kia marwa tanya kusira kwa rujinga kijaga bora tiganga abante tesmuringa ki nje na nyweta maru Bona diango tabi akera tokanyweta marua amake yani tuko twenda asege tubusene kibasi cya tubura twanywe bibike go twagenda twanywa twenda kurara ubu tukubuga mu muntu tubwati toro mambio tukuma nari tukuri mangabo na maru goro tata maite tunywe tikende muna igoro njo maite na kuneteiga lakini akera unyweta maru gatinda yani unyweta ugatinda kabisa ukwete mwase kapaka kwa gunze kwa boka mambio moko tokaninga kai igoro yarenge ijonjo asoko igoko onja dio mondo batanga marua make mondo ryo kunyuma make amarua makali yo kunyaro kuma na butuko bogema ondo si babiri bikataikora abantu bali banarite amarango burangeti una into abande marua rengo burangeti inche marua rengo burangeti intanywe tipigwe kan miga paka mambise getoro jare goje bona mabigwe kandi kichu chini inywe pinyu yani ntinde pingo changa ke fofofo yo linje kutaboka saa 12 ande mboke njikurusia rock wetra sa marua so marutei yare make ngoja batabanga mona make kero montanywete agatinda naria gwanja ngonyura maru naro de akito metiria taria atana ekera bantu bakonywa marua anina bagaka ningo konyara bakunya kugamba ngakibago chikumbura abakungu babo tena rero na musu nyunda sana no yonde gakwenda bone bakore competition bona sa marua asa maruno abantu bakugambana asa maruno amanganari asa maruno Brighton munorega oyu muntu kare konywa maruseino bona na ya baterekete ngaworia uri maitana tango ja kuboria rijikura hata keto bwa mizie bona ogwikaranzo kwatere ngori maitarega no ukugambwa no abantu bakugamba ngakibona takolendo mukungu ngakyo mukungu na wani nje in fact igende kinaga ikerete nga mukungu arota mwageti ngo mukungu yakomwe abana maruma kugamba lakini azaga kagontori nende awera mutu ari kugamba igo ngo mukungu iko mwake ngana ria ragusike bono tuje na marwa na ende bono kero gweta bantu mwigwana nabo mwaseka kwana kwa mana ondo kwana tari ko akana mukai ay kwana ko
kwa mumbura Bishop Dana samaje SMS ja urege good message tiga ekenege kwanu igoro ya maru asariri chinywa chinyinke nanarandana Alice Nyaboke kurunya mataro gaki ayande aenkirwe akorokwa frisa gaki tokonye akoro kufuri akoro kufuriza tindanya maya tote na karorende freezer chiefs should read by example. Yes. It's very unfortunate my chief is a total drunkard who is always drunk. Yeah. Who is he reading rolling mono wa mami umurai na ne rokonyu ne rongo sta sokonyu bono umurai muno yo ngakiona muno ngakiara gambe bina biribia turubande igoro yamarwa atokumusabira mugambe nyoro sakare kunyo yo gotinda kakinya samo konya tiga marwa seretare ya Yesu umuntu okonywa marwa kange kwa muboria andigerie aturigerie namba yo mugambe utumanye atogenda tukumurandiri iki rolini wono totei tokore totemi no yo araria no yo araria visitation ibon tokonya soma na boto teire tokore visitation tomatina yayo mugambi irangorake abara nyora muntu okomokonya togenda tomokonya ara odena umuntu okonywa marwa otumia niambie no nabwate sawa neyemete sawa Bishop neingonye digire dinde batene ndasome mbeo Bishop omuntu tabwate bese ranyo mbete wono tware familia hando bono mero konyore gazi uchagire unywa marwa no bono gaito kumobeka omoiko manyete moika bwechi besa no moteri naro kurukusagero gote tengo moika bo musiki na injo na tengo moika no rwechi besa oroje nko bwate besa lakini egere kwanyori chibesa moiko rwechi besa ukwira gwacha kunywa maru gwachaka kunywa bakungu gwatiga paka mkwamenda paka batatu umuntu ro chibono nko bwate chibesa choro je njiri setani ende na bele batanga chibesa na chira go chakia chugo chaki egente kienje na kuruba semi bolinga anyama ene to bwate besa na kwanyori gas kana kubeke ira mapema nyasaye kora ngegas igende getanga njenta itukunyumaru number 2 ongaba sani abaya number 3 nyere ndende familia ne bano mu MC timete ba MC barabunga ngoli bakale ire kabire because ngo mu MC gasoire wekanyole ba wekabona batatonyu wete no mweri usebane ba komenta nyoro oyo nyamira okonyora bwate kisio yo mamo bekerete nyomba ndo bekero yonde keroka jine jibes iri oro chaba bwati nyinge ona begeta basibati agonjokanana no mukaya tamanyeti asinge njo jibes Then Duncan Lagira from Nyosia, then alcohol I've read to many family breakup. Punguza pombe ama uwache. Then monta punguse ama uwache. Gose atige. Bono Bishop nanda abande mbara oyakaro then mbali ba konyu bobisi. Banywe miake menge sana bobisi onywa otakuna jiboligam oja nyomba akwe moti. Lakini ngendoke yoke Biblia batagendoke yoke bisekanite itate kumenyakana na ende mungino umuyo mungaini mondo no na atakuna jipolika munchema etana tonyora na emogaso osi betana bongo kumanya because inje na nyota muri myake menge nje to kongaina no takuna jibigi jichao paka manyanga no sibete na onto yabana jite kanisa ona karaja kumugundo amate yo mate no tinete na gaso somera kabira kata kata magata kai ngimonto ya korora jera bongo lakini akwe moti lakini nje komanya ande gwetera sa maiso ane komanya ande gwetera mninjero monda ukwana abo komanya njero monda ukwana nenjera ya maisa amaiso na rokomanya abo komanya maiso monte karanyo tamaru yesana tuendelea ndake yona rao thena pombe pombe itaisha. Kwa nini inasema hivyo? Kuna pombe kwa paa tena mbaya mno kuliko chang'aa. So tuombe kila aina ya pombe sote vile au thena marunara se pa ara mabemono na ratakire koera. In fact pombe si change au pusa, hata ile ya paa ni pombe. Kwa hivyo tuangalie kila aina ya pombe ikome Kenya, watu waokoke uine cha magoli thena maruna ba koera. Ananturi no ena ali chipa ndo bona na marua mundu metengo te bana njentanyu changa njentanyu busa njekete ali ye pango bona keroko genda Somalia Somali maruta hiyo Somali maruta haya maruta hiyo ukoline ndege bajukuligia za marua kale
mari utaiyo bono nki Kenya maru na bona maete to kumanyeri miaka kaewo change bese usento bo ntoko bo na president ndera ajesie kamaru pia tabe ngano empate yo kende nkeyo emiaka yitora banyo twaruro to kumanyeri ngaki jinse ngaki jiko genda because jinse tari Somalia jinse njiro amaru atakoletiki atanche so amarua ayejiba jenale kubeka ngamaru jiba naro na bomo yo mindata banga takoera lakini to manyanga ebine binta pato bie binto biense ebinto biense mbaro bako bitiga mbaro bako bago tamamu na njena tamete kosi ngatama maru ayo 31 years kuru nyatiga miaka 31 kuru nyatiga ngatama kuru asense ngatama kuru azibinto biense because ibinto biense yo maete bibwata marua binto biense yo nyaka no bole binto biense jisegi no chire binto biense no bwibi bole ebinto biense ne biense my friend na bibirabe na injira bana njira na bali bana batanga na bibirabe mbiera because biense yembiro ne bienya sambe koleteki biro nayo gochora ya era ko batanga no gendrete danga toya nga ninda Preto ni ko kwara ndigere kwara nga amona aiko ya kasana kire tena danga toya danga mono ninda tere mono bijo nende amaena batu ari kunyola marabu abange mbayo na bari baro ekeren ko baroro nkumachiko soka ngaki no yo wana tu akine te como umuntu amaino tayo muntu mugaka chimbuche wana jaku kiyo me akito je bia kana ya tenga mano ko gotiare akoko tipi muntu akoko te paka maino ti baise bakari koira na rocho nditabuka ti maino pi ga kikwana gosemba igwe raiki kuna mwenye anaitwa amesema hapo iga bwange nehe akoberia amarubu na akoberi amarubu na mache ako factory ya pombe awdane kenyore kigya sare kirepi awdane kenyore kigya sare kirepi ono nyomo kwane rieta tali aya na enyo mukwane rieta na egangaro kwa mubeka dange na mubeka tete bon tali aya kwa mukwana iga aso erukuru abwa sako na litigake ni mono bingwereria salimia pasta isaboke ni Lejo from Nyanchwa nilikusalimia leo jioni nikitoka na tena Lejo tena nkwani wana lero karakare kuruegasi bia sana yamana Lejo tena Lejo ama funso ama ya kabisa Lejo marambi yamano na nyore SMS yao asemarogoba yabone bono bishop inaki engarinde take tude dori dijokora birabito bisine kinga kichingeji abakunywa marwa akima tude tuba ikierdo badena ya chingango saga jire go chibosio eboko toko baka toko ya keboko nkeyo munda wakwa obasemi mbolinga ki number 1 ya maru number 2 kitabu kemera ngana tanga mbarabia bubo bolete maizo burule babu ata chingoma kitabu ati yani uitire romo gima bono egetabu kia bakarati ngukwana kere isano ikomena kianda egegoteba abarebi igoro mbago koraki mbago soa bono morebi ningo omorebi no muntu kunyotinda no utatinda nkwanywa lakini marikata ngabarebi igoro mbago koraki mbago soa jona algo sabanga ki tutakete kogenda igoro egetabu kia bakarati isano ikomena kianda so mekoenda obonyaka oboibi oborogi kiango nakini obarebi na baro mokoreki egento ko urafi okoribobe ryo konyoro umuntu akoni oboremo manyachi besa chimyo nganyareba na 2 million gose 1.4 boli mogori bwaone tuku umana kogenda uchukuri kuragera egento ko urafi uchuko okoribobe umuntu olibona karari atanga kaenyarebe okoribobe besa ya koraki yara no boli mokoreki oni umuntu bona mambire kwanya chinda cha mulire umuntu yasagutinde kutaiyo nari ko sabanga ki tutari kuigwari ngane riga because ogotoleka no botenengo ogotoleka no bongaini ogotoleka no bogemo bwakare na kare ekere na njete ngatoleka 1991 ngateba ngaya mangana ya maruti kana yatika kan mangana ya mange yenseti kana yatika kan yasa na njena bwate tokoboko agante ibona sengi njo gwatikire bono njungo seseni yasa ngo seseni yali yasa na ba kuimukere from nowhere agwe kiasota manyenga noike nje munandega baraya bense na hoko nyorango kurangirunga njosa bere muraibwenze na mama yetinga ki nyasao gera na ikabo nyasao gera na kwana manganayo bono naye nyasaye na bara kukonye kuru kiwange kyoroje ngatukuru opi no embono lero kwali kuna jeki na minta maru na mabe no endo maite na boko nyoro monte mateti muna toko ambe o metete munginoe kumengo nywale mungene taba tiki tiga marua ditukelimo mungino wako manya ngweta na mole tiga na maru yemo na ba gwetana
na bagwetana because emiaka yonspi atamanyete ng'a nkunyore bana gocha kumanya nkunyo maete omonto na musibata nakonyora ogwanchete ande ogosigete kera gocha kumanya ng'a no bore igo gosiruka bwate musibati asigete ubwate ebinto muna ebiga akomanya ng'a bono aye masikani aye nare gakoera so nkobasabera ng'a nyasaye abakonye moigu nyasaye tutiga ebiense twateba ng'a nyatakoera tiga toyatige nense yaye toche ense ende ya nyasaye baria bake bara bibilia batanga igoro na bake bayeroche baria bake turanche kutiga ebinto ebiense eye yesu na bara achanyora amarua inaro yesu na bara achanyora kire gento nkero getigare tabu lakini ense nere togote gututamba kurwe ense eria toche goche ense yende yoboruoti ense amarua taiyo ense obocheke botaiyo ense oboibi botaiyo ense obonyaka botaiyo ense togosasima nyasaye mwikane kena muna bono koende kanisa no kwenda kumusasima nyasaye kwenda kubeka amarunze okwenda kumukia maoka negoro mutindu bose monto nde bwenzi utari ko okunywa maruta maiti gosaba ninki tamaiti ngana nyasaye ninki umuntu yamenyete mune turatebe mune ng'ombe kobuka ande yaite tamaiti bose nkorarire bose nkoro kagere gwere egwako nande kuchikonyenyu tamaiti bose kuchikonyenywere na mwanya bantu bari banga mune ng'ombe egochigoitwa mwanya bantu ikabakokwa atamaiti bose ngochigokwarengi lakini oise gochense yende omorembe noro na nabaraje batanga isabo kama kana akwanete agerida nkonye na ikirase na iki mbio sana bishop katoroje tukora jidaka jitetange isato tokore neri nara otena amarua mange naro akoirera nonye omosaja otarera abana bae yaya ebi byose nyasara gotokonya ne binte binga tore ukwanira marua aretire pakomo nimanyete ntata ite ukwanerieta oiburitio mwa nyaruka yaye omwana amarua ne chipiare konyo ne changa Moses Umwenga no alingime yumuru kurukeroka Joshua Last na pastor kiamoja irianyi igoti with Sebastian Onsongo no bale imebadha na pombe imecha huku kama maji marua kora beire bobe na ndigo kora na bona asabu amarua gote bunge imecha kama maji bagambire gakini ntutu akwana onje mata ngendi TV eria naonea bagambi gaki bagambi situ naambiwa pombe imecha kama mutakora na abu pombe ngaji asabu gwateba asebate abo yate abana nkoru araria yarenke gaga na mwana kwa na bwango nawe yabwana takoigwe kana na pastor koro kiamoja irianyi goti bas irianyi goti amaro itire munama bono bagambi wa irianyi goti rede gaki mutu ira bobe siria marua ya siri tari ai bishop tokore ndira mantu bakora tena ki bakora tumi fascinating na take a little wine for the sake of the stomach akinto jago kwanira kiyo na kara no rualite mnanje bono nteke litro nindwali enda yanere byako ngeta bakara bakutumia excuse na tumia katwake no rualite liswali ndingaki ngo rualite wota ngana marua ego ayo byo bolende kyo kunyora joto rualite bishop tobo sembo mwende tigante venga kinya nyasaye tigaba sesendi ogotiga marunda isi nuko na chekina kurumenga amaruna amabe utaya kolete ko bamabe tokuyatiga kwikoya bareko bamarua amabe aire chibasiane agere toeta ne family yane agere totiga ne family yane agere chibasiane timaite sina irete ka nyolechi kaoni chinyomba kaoni chigari ngakole biashara byane ngokora naenda naji konywera amarua taranga kende gyons taranga faide ndeyonse nabo koiguko nayo tangaki muna batebire nuko na chekina amaruna amabe nakere kwa na chirekina menda nyasaye taba nyasaye nkonya bono bwati sinyo no mungino hende kanisa bono kero wachire kanisa matuka make nyasaye gokorobo murandia busobo mwaka bwe kanisa unakito abo muno litweigwa ukorana no mwana make obo muntu mwegenu bwesigete na nyasaye anyare gokobogima boli bwakale na kale besana bae namba arabu sabe bishop to namba yane rende kemlata ka ushauri onde wetani abu 0727 979 186 0727 979 186 area Airtel 0736 45 66 82 to sabe tata no mwana mekoma chenu mbiyamana asengencho ya lingana twakwana igoro ya marua twasabire tata marua ya bere too much asebi
biito ni sibinyoro awa sigusi yaito twasabira omaniro rambaroko kwa untu ate bangana bera nyale kana nto yakora lakini ya nyasaye no bwato bubuiwo ukora marwaya ngwa sambete Sodoma na Gomora singinjo asarekete tata twasabira otu abere twayibugo ibibe by'abantu andonse nebinyoro ase amarwa agotoka n'abana basarekire na inde twasabira nyasaye rambaroko kwa konya abantu bawo biya mana singinjo rewa masabato agusabire konye studio yetu yesabire suke motu egenderere na nyasaye esikone bako bikoira tukumira nande weekend nyasaye togotogie seridre Yesu Kristo romotorito amen biamono majumuri tonyorane e weekend asomoro bosera bwenga no twalenge ne jibaruzo jana alipetrone mokere kra baba terna chushouta akwana kiro moroberi ogocheire asinjira ya bene asubutkubalero todena twara obutko buyabotabwa dibuko jobinde bakalitko dinde tromerane asomoro bosera bwenga bye tromerane kesa amen.